Häerzlech wëllkomm zu enger neier Folg vun Heavy Rain. No dem Intro geet lass. Sou, elo geet och lass hei. Fortsetzen, erstes Meeting heescht eis nächst Missioun, also do wou et weider geet. Sou, kucke mer eis déi Saach mol un. Mittwoch, Der Mörder ist 9.31 meist Uhr. zwischen 30 und 45. Er handelt nicht spontan, sondern plant seine Taten sehr akribisch. Er hat nichts gegen die Opfer persönlich. Er bedeckt die Gesichter mit Schlamm, so sind sie anonym. Und warum bringt er sie um, wenn er nichts gegen sie hat? Sie sind für ihn nur Abbilder, Symbole. Er gibt ihnen wohl deswegen eine Origami-Figur und Ah, eine kann ich Orchidee drücken. als Geschenk. Eine Art Entschuldigung für das Verbrechen. Der Telecommand hei. Interessant. Cool. Und was bringt uns das? Für die Verfolgung eines Täters muss man sein Verhalten kennen. Sowas gibt es vielleicht im Fernsehen, aber hier geht es um ein Menschenleben. Weiter, Jaden. Dann habe ich mir die geografische Lage der Fundorte angesehen. Den ersten Mord verüben Täter meist in der Nähe des Wohnorts, um bei Problemen einen sicheren Rückzugsort zu haben. Gewinnt der Täter mehr Sicherheit, bewegt er sich auch weiter weg. Ich habe die Orte, an denen die Opfer entführt wurden, genau analysiert und einen möglichen Wohnbereich des Täters eingegrenzt. Und wie groß ist dieser Bereich? Im Moment Ui, Besserwisser. 10 Quadratmeilen. Ah, gut. Da leben ja nur ungefähr 10.000 Leute. Wollen Sie sie einzeln vernehmen? Aber nach ruhig hei. Je Ëmmer mehr roueg bleiwen. Hinweise, desto kleiner wird der Bereich. Wir können ihn mit den Verdächtigen abgleichen und so den Mörder ermitteln. Ein Detail ist mir besonders aufgefallen. Die Zeitspanne zwischen dem Verschwinden des Opfers und dem Auffinden der Leiche beträgt drei bis fünf Tage. Es fallen immer 15 Zentimeter Niederschlag, plus minus 10 Prozent. Und was soll das heißen? Alle Opfer ertrinken in Regenwasser. Der Mörder tötet nur im Herbst, da regnet es viel. Vielleicht steckt er sie in eine Art Brunnen oder Tank, der oben offen ist und Regen reinlässt. Je mehr es regnet, desto schneller sterben die Opfer. Und wie geht's weiter? Die Profile von zwei Verdächtigen könnten passen, auch bezüglich des Aktionsradius. Ich möchte sie befragen. Oh Mann, das ist reine Zeitverschwendung. Der Killer läuft frei herum und wir sollten zusehen, dass wir ihn finden. Auf ihn Der Killer losgehen. ist kein gewöhnlicher Ja, manch, Mörder. manch net. Intelligent, organisiert und methodisch. Sie werden ihn wohl kaum beim Streifefahren finden. Sagen Sie mir, Agent Jaden, haben Sie Ihren riesigen Erfahrungsschatz aus der Praxis oder nur aus verdammten Schulbüchern? Lo ginn ech awer op e lass. Ihr riesiger Erfahrungsschatz hat die acht Opfer nicht davor bewahrt, ermordet zu werden. Blöder Wichser! Uh. Das reicht jetzt! Sie sagten, 15 Zentimeter Niederschlag tötet die Opfer. Wie viel Zeit haben wir noch? Wenn der Wetterbericht stimmt, keine 72 Stunden. Wow, also do waren awer nach vill Spannungen do an der Loft. Sou, elo si mer dann hei elo an der Wunneng vun engem. Klappe mer mol. Hm, schéngt keen opzeman. Keiner da. Das war reine Zeitverschwendung. Wir sollten trotzdem mal einen Blick riskieren. Es ist keiner da. Also geht doch. Jetzt schon. Kann mir nicht vorstellen, dass das legal ist. Und wenn schon. Ja, legal ass dat do natierlech net, ne? Dat ass natierlech kloer, ne? Mee bon. Si, si si jo vun der Police. Wow, wat sinn do awer vill Kräizer. So, elo geet och elo wierklech hei lass am Spill, no dem, no. No deem laange Meeting Ein do. gottesfürchtiger Idiot, der auf das Ende der Welt wartet. Vill Wir haben Käerzen ihn vor hei ein paar iwwerall. Monaten wegen Ruhestörung im Bibel. Park schon einmal verhört. Er ist total ausgerastet. Sagt, er hört Stimmen. An dee schleeft do mat de Käerzen Glaubt in alleguerten. seinem Oh freck, wann do eng Krankenhaus, ëmfällt, dass ich der Antichrist bin, da steet hier auf der Erde d'Wunneng a die Flamen. Folge. Hm, was für ein Spinner. Kucke mer mol heibannen, wat heibannen ass. Hei kéint och mol eng Kéier gebotzt ginn. Sou, kucke mer mol hei, wat hei esou ass. Vitaminpëllen. Freck da ass Kichen oh freck hei gesäit awer lëschteg aus. Es ist stickig hier, die Fenster sind seit Jahren nicht geöffnet worden. Jo dat hei net gutt richt, dat kann ech mer virstellen, sou wéi déi Wunneng hei ausgesäit. Alle Anzeichen einer mystisch-obsessiven Neurose kombiniert mit Verfolgungswahn. Da misst mol eng Putzkolonne kommen. Oder zu dir. Ah, do kënnt en. Gutes Timing, Nathaniel. Genau der, den wir suchen. Engel und Himmelswächter schützt uns. Agent Norman Jaden, FBI. Ich hätte ein paar Fragen an Sie. Gott ist mein Zeuge. Ich habe nichts getan. Ich schwör's. Ruhig bleiben. Niemand wirft Ihnen etwas vor. Wir wollen nur reden. Warum all diese Kreuze? Fürchten Sie etwas? Die Stunde ist nah. Der Zorn Gottes kommt über die ganze Menschheit. Ich warte auf das Ende der Welt. Wat dee fir Saache seet. Nathaniel, Alibi, ja. wissen Sie noch, wo Sie letzten Dienstag um 16.30 Uhr waren? Hier. Ich war hier, betend. Den ganzen Tag. War jemand bei Ihnen? Jo, mee Nein. ass dee Nein, ich war geistesgestört? allein. Gesäit mol esou mol esou aus, ne? Also esou wéi wat Arbeiten deen Sie, alles Nathaniel? schwätzt. Haben Sie einen Job? Meine einzige Arbeit ist das Gebet zum barmherzigen Gott für die Erlösung der Menschheit. Und die Stimmen, Nathaniel. Hören Sie die Stimmen immer noch? Wir wissen, wer zu Ihnen spricht, nicht wahr? Wir beide wissen das genau. Nicht den Namen sagen. Ja, Geständnis wier gutt. Blake will ihn weichklopfen. Was sagt Aber er was Ihnen, bringt das Nathaniel? Geständnis, wenn er es schafft? Ich kann es nicht sagen. Wir dürfen nicht reden. Er Ech will gräifen neue mol Opfer an. von Ech Ihnen. mengen, dass Ich mer muss falsch etwas tun. agräifen. Er will mehr, immer mehr, nicht wahr? Blake, was soll das? Nein. Deen Nein. ass net locker, den. Hören Sie auf. Er wird kommen. De Partner hei. Er wollte auch das Kind aus dem Park. Die Stimmen quälten sie die ganze Nacht lang. Sie wollten nur, dass Ich sie halte mich lieber Kurz zurück no. und lass Blake machen. Ech gräifen awer elo léiwer an. Stopp! Stopp! Das reicht! Sie gehorchten, damit sie aufhören. Sie haben den Jungen entführt und ertränkt. War es nicht so? Das reicht! Lassen Sie ihn in Ruhe! Stopp! Stopp! Sie haben sie umgebracht! Gestehen Sie endlich, Sie Dreckschwein! Ah! Boah, ass ziemlech brutal. Sie sind der Uh. Antichrist! Waffe runter, Ich werde Sie zurück in die Hölle schicken! Er ist Satans Sohn! Er soll uns alle Schießen Sie! vernichten! Er kommt noch mal! Los! Ruhig, Ja, Nathaniel! beruhigen Niemand ass will Ihnen ëmmer was gutt. tun! Waffe runter! Und jetzt die Waffe runter. Auf den Boden. Dämon! Du sollst bedauern, dem Gesandten Gottes zu begegnen. Du sollst die göttliche Macht erfahren. Ich will Probieren Ihnen wir mal zu helfen, beruhigen. Nathaniel, sich von den Stimmen zu befreien. Aber Sie müssen mir vertrauen. O Allmächtiger, hilf uns im Kampf gegen das Böse. Schütze uns vor der schlauen List des Dämons. Möge der Allmächtige die Macht seines Reiches offenbaren. Und die göttliche Kraft Satan und andere böse Geister auf der Jagd nach Seelen in die dunkelsten Abgründe der Hölle schicken. Ech probéieren mol mat Psychologie. Lieutenant Blake wird jetzt die Erde verlassen. In diesem Moment kehrt er ins Schattenreich zurück. Wesen der Finsternis, ich befehle dir, kehre zurück ins Reich der Schatten und gib unserem Nathaniel Frieden. Jetzt zurück, langsam. Kommt Die Verwurf. Waffe runter, runter, Nathaniel. Die Hände hinter den Kopf. Umdrehen. Sou, do kann een sech huelen. Uah, hat ech bal geschoss. Im Namen des Herrn, weiche von ihm, Satan! Okay, Spinner, die Show ist vorbei. Sie sind verhaftet. Et huet wierklech geknallt den doen. Es war verdammt cool unter diesen Umständen. Ich hätte ihn erschossen. Eine Waffe löst nicht jedes Problem, Blake. Vielleicht nicht, aber meistens hilft sie. Ja, wann ech geschoss hätt, dat hätt och näischt bruet. Sou, da kucke mer elo emol, wéi et hei weidergeet. Do war jo schonn zum Schluss hei zimmlech brenzlech gi mat deem, deem Typ do. Dee war, deen hat do wierklech e richtege Knall, deen. Ass bestëmmt aus enger Psychiatrie geflücht. Sou, da kucke mer elo mol, wéi et weidergeet. Mittwoch, 10 Auer 37. A wéi gewinnt reent et erëm. Sou, da kucke mer eis hei emol un, wat hei esou geschitt. Kucke mer emol duerch d'Fënster hei direkt. Ah, do ass e Barbie. Sou, schwelle mer emol. Klappe mer Keine emol den Antwort. Anker. Ein Baby Soll schreit bei den drin. doheem sinn. Kein guter Anfang. Hm, komesch. Susan Bowles, Mutter des letzten Opfers des Origami-Killers. Sie könnte etwas über die näheren Umstände zum Tod ihres Sohnes wissen. Ech gi mol niewent d'Haus. Do gëtt bestëmmt nach en aneren Agang hei fir eran. Oder d'Fra schléift, se héiert vläicht näischt. Kéint jo sinn, ne? Ah, do ass eng Dier am Eck. Gi mer do mol tocken. Vläicht mécht si op. Ah, d'Dier ass op, okay. Komesch. Ah, do läit schonn en Ziedel direkt. Jemand da? Mrs. Bowles? Ok, dat stëmmt zwar eppes net, mengen ech, well d'Barbie ass onbeopsiichtegt hei direkt e Bréif, also en Ziedel. Oh mein Gott. Moment. Dat gesäit net gutt aus, dat do. Hallo, Oh, Kleiner. wéi léif. Na, suchst du deine Mama? Sou, kucke mer eis mol e bëssen hei ëm. Ah, wat läit denn hei? Béier a Kekser. Hm. Net grad gesond. Sou, kucke mer mol heibannen. Da kucke mer hei. Komesch, kee Mënsch do. Dat ass wierklech bosseg. Hm. Ech gi mol an d'Buedzëmmer kucken. Mrs. Bolt! Mrs. Bolt, sind Sie da? Allez, komm schon. Uah, krass. Mäi Gott. Mrs. Bowles! Mrs. Bowles, hören Sie mich! Aufwachen! Aufwachen! Wéi? Ech hat dach richteg gedréckt. Komesch, datt lo net gaangen ass. Ech probéieren nach eng Kéier. Also R1, L1. Erop, komm. Vläicht méi lues. Ech probéieren dat emol. Nee, et geet nach ëmmer net. Dat ass zwar komesch. Ech probéieren, ech muss mech elo konzentréieren hei. Ah, voilà. Na bitte. Sou. Leen ech déi Fra mol iergendwou heihin. Wou kinn ech et hileeën? Nee, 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 raus ginn ech net. Dat wier keng gutt Idee. Ech leeën mol einfach hei op d'Bett, jo, dat wier eng gutt Idee. Ich ruf den Notarzt. Nein, ich will nicht ins Krankenhaus, bitte. Okay. Haben Sie was zum Verbinden da? Ja, ich glaube schon. Okay, nicht bewegen. Bin sofort da. Sou, lo gi mer mol de Verbandskasten sichen. Ech bin ech mol hei Infirmière. Ech mengen den Detective hei ass bësse fir alles hei. Nee, d'Keks an de Bier brauch ech awer lo net. Sou, wou, wou kinnt da lo de Verbandskasten sinn? Ah, hie wäscht seng Hänn lo. Nee, dat wollt ech zwar eigentlech lo net maachen, mee. Ah, do ass schonn d'Fläsch fir dono. Wäert wahrscheinlech fir de Baby sinn dono. Ech huele mol un. Sou, wou kinnt da lo de Verbandskasten sinn? Hm. Nee, ech denken heibannen ass net. Ech gi mol zréck an d'Kummer. Ah, ginn ech mol hei eranner. Ah, voilà, do wäert se wahrscheinlech sinn. Und das. Und das. Sou, lo hätte mer dat emol. Muss mer se nach verbannen, d'Fra. Ich bin Ja, da, alles wird Susan. gut. Alles wird gut. Ich pass auf Sie auf. Ups, Ich brauche mehr. ech hat lo falsch Es blutet gemacht. noch. Bleiben Sie wach, Ja, Susan. wach bleiben. Susan, hören Sie mich. Susan, bleiben Sie wach. Hey, komm lo. Ech Können wollt Sie mich hören? funktioniert, ja. Wach bleiben. Nicht perfekt, aber es reicht. Jo, perfekt muss et jo net sinn. En ass jo en Detective a keen gelehrten Infirmier. Sou, elo nach de Verband hei. Pflaster, nach e Pflaster. Und dann misste mer d'Saach hunn. Ups, da misste mer d'Saach hunn. Mehr kann ich nicht tun. Das sollte reichen. Zum Glück sind die Wunden nicht tief. Hey, wie geht es Ihnen? Okay. Mein Baby. Mein Baby braucht mich. Gut. Sie bleiben da. Ich schaue nach dem Baby. Okay? Können Sie das? Äh, mit dem Baby? Ich bin Detektiv. Ich kann alles. Sou, lo gi mer no nom Barbie kucken hei. Spillt no nach Papp hei, den Detective hei. Ganz interessant, wat mer hei Rollen zougedeelt kréien am Spill. Sou, gi mer mol bei d'Barbie kucken, bei de Barbie kucken. Uh, dat do ass awer net gutt. Ech gi mol enker d'Hänn wäschen hei. Sou, voilà. Dat hätte mer. Sou, gi mer zréck bei de Barbie. Hallo Emily. So, was haben wir denn für ein Problem? Hm? Oh, ich glaub, ich weiß, was es ist. Muss eng nei Pampers kréien, de klenge Racker. Okay. Wie ging das nochmal? Hm? Ass zwar echt gemaach am Spill hei, wierklech, also vill Léift zum Detail hei hunn d'Entwéckler hei mat agebaut, dat ass flott. An d'Barbie gesäit och esou echt aus, ne? Okay. Von vorn. Sou, lo hätte mer Pampers. Rëm zréck an d'Poussette hei. Oh, dee wat Honger hu sécher. Na klar. Jetzt weiß ich, warum du schreist, Ah, do kleines wäerte wahrscheinlech déi Zimtsternchen. Muelegdobber gutt sinn. Mutter Shelby eilt zu Hilfe. Ich mach das Ding mal lieber warm. Oh, da mol waarm. So, e bësse waarden. Sou, an da misst fäerdeg sinn. So, da kritt de Klenge mol eppes, dat nach erhéngert hei. Oh, Emily, hast du Hunger? Hm? Warte. Ich halte das Fläschchen ein bisschen schräg. Oh, mécht dat awer gutt, den Dann kannst du Detective. trinken. Okay. Schéi lues. So, da misst du goen. D'Fläsch ass och eidel elo. Dat ass séier gaang. Ah, ah ech muss hannereen drécken, mengen ech. Ja. Nee, do wéi. Dach, dat ass hannereen drécken, okay. Ah, sehr gut, Emily. Hm? Geht's dir jetzt gut, ja? Ja? So. Ich werde dich jetzt ein bisschen hin und her wiegen und du kannst ein schönes Nickerchen machen, okay? Okay. Muss mer nach an de Schlof hei sangen. Oder besser gesot an de Schlof bréngen am beschten. Dat ass ëmmer gutt, wann et da sou e bëssen hin hier schaukelt. Da ginn se midd, d'Barbien. Sou, elo erëm lues zréck. Nëmmen net ze schnell man, soss erwächt et erëm. Allez, komm schon. Yes. Sou, ech mengen, elo ginn ech mol no der Fra kucken. Well déi ass scho sänger säit enger Zäit, säit enger Zäit, pardon, alleng an der Kummer do. Danke für die Hilfe mit dem Baby. Ich wollte sie nicht verlassen. Das muss man bei nicht mehr. Nur ohne Jeremy hier. Er war so ein guter Junge. Ich verstehe nicht, wie man ihm wehtun konnte. Kümmern Sie sich denn ganz allein um das Kind? Lebt Jeremys Vater nicht mehr bei Ihnen? Er verschwand. Ein Tag nach Jeremy. Ich weiß Da muss nicht, en was och mit den ihm Ehemann ist. spillen, den Aarmen. Ja, Detective, dee muss jo wierklech villes matmachen, Hat wéi er et es nicht ausgesäit. Dat soll en verkraftet. net spillen, mä et soll, et ass awer Seitdem kümmere realistesch ich mich opgebaut, dat alleine Spill. um Emily. Ich konnte es nicht mehr. Verstehe. Hat Ihr Mann noch etwas gesagt, bevor er ging? Hat er eine Nachricht hinterlassen? Déi aarm Fra kann een nëmme soen. Nein. Er sagte kein Wort, als er ging. Da war dieses Handy. Ein Handy? Ja, ich fand ein Handy in seiner Kommode. Es war sicher Ein nicht Handy seins. läit do, Ich hab's oder nie was? vorher gesehen. Mol e gutt Beweismaterial. Ich wollte es einschalten, aber es ging nicht. Haben Sie es noch? Es ist in der Schublade im Wohnzimmer. Sie können es haben, wenn Sie wollen. Sie können sicher mehr damit anfangen als ich. Haben Sie Familie oder jemand, der Ihnen hilft? Ja, meine Mutter. Ich äh, wollte sie um nichts mehr bitten. Ah, Wir et reent kommen wierklech nicht iwwer gut Kübelen klar. hei. Aber ich habe wohl keine Wahl. Passen Sie auf sich auf. Und auf Emily. Mache ich. Versprochen. Sou, elo wäerte mer hei fäerdeg sinn mat dësem Kapitel, wéi dat ausgesäit. Pardon. Kucke mer nach enker, hu mer nach enker den Handy. Den Handy muss jo mat, eist Beweismaterial. Oh, dee geet zwar net, mä vläicht si jo Labortechniker do, da kënnt Dir iech drëm këmmeren. Kucke mer Viel nach enker Glück, den Bambi Emily. hei. Pass auf deine Mama auf. Dee schléift. An hie geet an den Auto. Ech wäert schonn an denken elo, wéi geet dat viru mat deenen zwee, mee ech mengen en huet alles gemaach, den Detective hei. Sou, dat hei war meng Folg vun Heavy Rain. Wann iech de Video gefallen huet, da weist mer dat wannechgift mat engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Fir weider Infoen oder Neiegkeete kënnt der och op mäi Facebook Kanal, also op meng Säit goen. Kënnt der déi liken wann der wëllt an Neiegkeete gitt der och do gewuer. Merci fir d'Nokucken, äre Spillkater Äddi!